Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaumbũla kana ngalĩko ya ũlii nĩ kũtongoesya Akenya kũleana na mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026, 2027. Aineena ĩla ĩvikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK Saint Peter's Cathedral, Kenol, kaũntĩnĩ ya Murang'a, Kalonzo nĩwaweta kana mũtalatala ũũ wĩna ilungu sya kũmavinyĩĩa ene nthĩ, namo ta atongoi mayĩtĩkĩla kwona Akenya maikuĩthw'a mũio mũito wa koti nĩ silikalĩ ya President William Ruto. Kalonzo nĩatenĩte na atongoi aingĩ mevo maseneta na abunge kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Mwaka Mweũ na livoti. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, avikĩte kanisanĩ wa ACK Saint Peter's Cathedral ngalĩko sya Kenol kaũntĩnĩ ya Murang'a. Nĩwatha Akenya kana we na atongoi ma ngalĩko ya ũlei nĩmekũũngama namo kavindanĩ kaa mũtalatala wa kĩnandũ wa mwaka wa 2026, 27 wĩ vakuvĩ kũthakw'a mbungenĩ ya katĩ, na vala ũkũweta kana wĩ na kĩeleelo kya kũendeea kũmaumya Akenya koti mbeange. And I'm going to talk about the finance bill tukitoka kule. Our position is reject it as it is. Reject. Reject Finance Bill 2026, 2027. Because sasa ina introduce quietly leasehold. Dedan Kimathi atakuwa amekufa bure ikiwa ile damu wa Kenya walimwaga, haswa watu wa mlima huu walimwaga ndio ardhi yetu iwe sawa. Sasa nyinyi wajukuu wenu watakuwa wakilipa rent. Because leasehold, ukipatiwa lease, unalipa rent. Wajukuu, vizazi vijavyo na vingine. And that is what this administration is trying to introduce. Kwa hivyo sisi tunasema mapema, reject, reject, and that is our position, even as a party. Ndongoi ĩno nĩyakwatĩanĩa na atongoi angĩ na Akenya, na ala maendee na ũtũla mũtĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, Omar Hassan, kwa ũneeni wake, na ũla wĩoneka wĩ wa kũingĩanĩsya Akenya mĩsinginĩ ya mbaĩ. So it is not enough for the Secretary General of UDA to apologize. His party leader must be held to account for those statements. So you join the party leader of UDA with the Secretary General and write specifically to the International Criminal Court, because 14 months to the next election, you're having people profiling a whole community as if we have not suffered before. So ni kama reminder. And if it repeats itself, believe you me, can be worse. So lazima hii tuikomeshe mapema. Ũneeni wa Kalonzo nĩwakwata mbau nĩ mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, na vala waweta kana kũingĩanĩsya kũu nĩkw'o President William Ruto ũkũtũmĩa kũlĩthya Akenya ũito wa ngalama ya mĩkalĩle. Hii bei ya hii mafuta ni ya William Ruto. I was the Attorney General. This guy does not want to discuss that issue kwa sababu anajua hiyo inawakera sana. So lazima atuletee sarakasi. Hassan Omar sema hivi nini, wakienda pale. Lakini yote, hii yote sarakasi inafanywa hivyo ndio msahau mambo ya gharama ya maisha. Na ũu wĩ o vo, mũandĩki mũnene kyamanĩ kya UDA, Omar Hassan, nĩwalasimĩka kwĩtya ũekeo nũndũ wa ũneeni wake, na ũla kwa mĩthenya kauta mĩvĩtũku wĩthĩĩtwe aimelevya ene nthĩ, na mũno kuma ĩlembetanĩ ya katĩ ya nthĩ ya Kenya, na vala kwĩsĩla valũanĩ wake ũwetie kana ũneeni wake ndwĩthĩĩtwe wĩ wa kũninĩvya kana kũvũthĩĩsya mbaĩ o na yĩva vaa nthĩ ya Kenya. Nthĩnĩ wa valũa ũũ, Omar Hassan nĩwametya ũekeo ene nthĩ kwa ũneeni, na mũno kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Mount Kenya. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.